איש היה וארץ עוץ, איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, וירא אלוהים, ושר מרע. ויוולדו לו 7 בנים ו3 בנות. ויהי מקנהו 7,000 צאן, ו3,000 גמלים, ו500 צמד בקר, ו500 אתונות, ועבודה רבה מאוד. ויהי האיש ההוא גדול מכל בני קדם. והלכו בניו, ועשו משתה בית איש יומו, ושלחו וקראו ל3 אחיותיהם, לאכול ולשתות עמהם. ויהי כי הקיפו ימי המשתה, וישלח איוב ויקדשם, והשכין בבוקר, והעלה עולות מספר כולם, כי אמר איוב, אולי חטאו בניי, וברכו אלוהים בלבבם. ככה יעשה איוב כל הימים. ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר אדוני אל השטן, מאין תבוא? ויען השטן את אדוני, ויאמר, משוט בארץ ומהתהלך בה. ויאמר אדוני אל השטן, השמת לבך על עבדי איוב? כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר, ירא אלוהים, ושר מרע. ויען השטן את אדוני, ויאמר, החינם ירא איוב אלוהים? הלא אתה שחת בעדו, ובעד ביתו, ובעד כל אשר לו מסביב. מעשה ידיו ברכת, ומקנהו פרץ בארץ. ואולם שלח נא ידך, וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך. ויאמר אדוני אל השטן, הנה, כל אשר לו בידיך, רק אליו אל תשלח ידיך. ויצא השטן מעם פני אדוני. ויהי היום, ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. ומלאך בא אל איוב, ויאמר, הבקר היו חורשות, והאתונות רועות על ידיהם. ותיפול שווה, ותיקחם, ואת הנערים היכו לפי חרב. ואימלתה רק אני לבדי, להגיד לך. עוד זה מדבר, וזה בא ויאמר. אש אלוהים נפלה מן השמיים, ותבער בצאן, ובנערים, ותאכלם. ואימלתה רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר, וזה בא ויאמר. כסדים שמו 3 ראשים, ויפשטו על הגמלים, ויקחום, ואת הנערים היכו לפי חרב. ואימלתה רק אני לבדי להגיד לך. עד זה מדבר, וזה בא ויאמר. בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור. והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, ויגע ב4 פינות הבית, ויפול על הנערים וימותו. ואימלתה רק אני לבדי להגיד לך. ויקום איוב, ויקרא את מעילו, ויגוז את ראשו, ויפול ארצה, וישתחו. ויאמר,
ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה. אדוני נתן, ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך. בכל זאת, לא חטא איוב, ולא נתן תפלה לאלוהים. ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם להתייצב על אדוני. ויאמר אדוני אל השטן, אימי זה תבוא? ויען השטן את אדוני ויאמר, משוט בארץ ומהתהלך בה. ויאמר אדוני אל השטן, השמת לבך אל עבדי איוב? כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר, ירא אלוהים ושר מרע, ועודנו מחזיק בתומתו, ותסיתני בו לבלעו חינם. ויען השטן את אדוני, ויאמר, אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אולם, שלח נא ידך, וגע אל עצמו ואל בשרו, אם לא, אל פניך יברכך. ויאמר אדוני אל השטן, הנו בידיך, אך את נפשו שמור. ויצא השטן מאת פני אדוני, ויח את איוב בשכין רע מכף רגלו עד קודקודו. ויקח לו חרש להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר. ותאמר לו אשתו, עודך מחזיק בתומתך? ברך אלוהים ומות. ויאמר אליה, כדבר אחת הנבלות תדברי, גם את הטוב נקבל מאת האלוהים, ואת הרע לא נקבל? בכל זאת, לא חטא איוב בשפתיו. וישמעו שלושת רעי איוב את כל הרעה הזאת הבאה עליו. ויבואו איש ממקומו, אליפז התימני, ובלדד השוחי, וצופר הנעמתי, ויוועדו יחדיו לבוא לנוד לו ולנחמו. וישאו את עיניהם מרחוק, ולא הכירוהו, וישאו קולם, ויבכו. ויקראו איש מעילו, ויזרקו עפר על ראשיהם השמיימה. וישבו איתו לארץ 7 ימים ו7 לילות, ואין דובר אליו דבר, כי ראו כי גדל הכאב מאוד. אחרי כן פתח איוב את פיהו, ויקלל את יומו. Prologue. Il y avait au pays d'Out un homme nommé Job. Cet homme était intègre et droit, il craignait Dieu et s'écartait du mal. 7 fils et 3 filles naquirent de lui. Il avait un troupeau de 7000 têtes de bétail, 3000 chameaux, 500 paires de bœufs, 500 ânesses et un très grand nombre de serviteurs. Cet homme était le plus grand de tous les fils de l'Orient. Ses fils se réunissaient chez chacun d'eux à tour de rôle pour un banquet et ils invitaient leurs 3 sœurs à manger et à boire avec eux. Quand les jours de banquet étaient révolus, Job les faisait venir pour les consacrer. Il se levait le bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste, car Job disait « Peut-être mes fils ont-ils péché, peut-être ont-ils maudit Dieu dans leur cœur. » Job agissait toujours ainsi. Un jour, les fils de Dieu vinrent se présenter devant le Seigneur et Satan était aussi là et vint au milieu d'eux. Le Seigneur dit à Satan, « D'où viens-tu » Satan répondit au Seigneur, « De parcourir la terre pour m'y promener. » Le Seigneur dit à Satan, « As-tu remarqué Job, mon serviteur? Il n'y a personne comme lui sur la terre, c'est un homme intègre et droit qui craint Dieu et s'écarte du mal. » Satan répondit au Seigneur, « Est-ce pour rien que Job craint Dieu?
Ne l'as-tu pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui lui appartient? Tu as béni l'œuvre de ses mains, et son troupeau s'accroît dans le pays. Mais étends ta main, je te prie, et touche à tout ce qui lui appartient. À coup sûr, il te maudira en face. Le Seigneur dit à Satan, « Eh bien, tout ce qui lui appartient est en ta main. Seulement, ne porte pas la main sur lui. » Alors, Satan se retira de devant le Seigneur. Confirming stage 5 famine in large parts of Gaza. There are images of 9-year-old Maryam Dawas and her mother displaced in Gaza City. Un jour que les fils et les filles de Job mangeaient et buvaient du vin chez leur frère, le premier-né, il arriva auprès de Job un messager qui lui dit « Les bœufs labouraient et les ânes se paissaient à côté d'eux, des Sapéens se sont jetés dessus, ils les ont pris et ils ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Je me suis échappé, moi seul, pour te l'annoncer. » Il parlait encore lorsqu'un autre arriva et dit « Le feu de Dieu est tombé du ciel. Il a brûlé le petit bétail et les serviteurs et les a dévorés. Je me suis échappé, moi seul, pour te l'annoncer. » Il parlait encore lorsqu'un autre arriva et dit « Des Chaldéens formés en 3 bandes se sont précipités sur les chameaux, ils les ont pris et ils ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Je me suis échappé moi seul pour te l'annoncer. » Il parlait encore lorsqu'un autre arriva et dit « Tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin chez leur frère, le premier-né. » Quand un grand vent venu de l'au-delà du désert a frappé les 4 coins de la maison, elle s'est écroulée sur les jeunes gens et ils sont morts. Je me suis échappé, moi seul, pour te l'annoncer. Alors, Job se leva, déchira son manteau et se rasa la tête. Puis, il tomba à terre, se prosterna et dit « Nu, je suis sorti du ventre de ma mère et nu, j'y retournerai. Le Seigneur a donné, le Seigneur a ôté, que le nom du Seigneur soit béni. » En tout cela, Job ne pécha pas et n'attribua à Dieu rien de choquant. Mon estomac, je reste éveillé toute la nuit. Je pleure toute la nuit. Nous ne trouvons rien à manger. Je pleure toute la nuit. Ma voix est fatiguée à force de pleurer. Seconde épreuve de Job. Un jour, les fils de Dieu vinrent se présenter devant le Seigneur et Satan vint aussi au milieu d'eux pour se présenter devant le Seigneur. Le Seigneur dit à Satan, « D'où viens-tu » Satan répondit, « Ô Seigneur, de parcourir la terre pour m'y promener. » Le Seigneur dit à Satan, « As-tu remarqué Job, mon serviteur? Il n'y a personne comme lui sur la terre et c'est un homme intègre et droit qui craint Dieu et s'écarte du mal. Il demeure ferme dans son intégrité alors que tu m'incites à l'engloutir sans raison. » Satan répondit au Seigneur, « Peau pour peau, tout ce que possède un homme, il le donne pour sa vie. Mais étends ta main, je te prie, touche à ses os et à sa chair, à coup sûr, il te maudira en face. » Le Seigneur dit à Satan, « Eh bien, il est en ta main, seulement épargne sa vie. » Alors, Satan se retira de devant le Seigneur, il frappa Job d'un ulcère malin depuis les pieds jusqu'au crâne. Job prit un tesson pour se gratter et s'assit au milieu des cendres, et sa femme lui dit, « Tu demeures ferme dans ton intégrité, maudis donc Dieu et meurs. » Mais il lui répondit, « Tu parles comme une folle. Nous recevrions de Dieu le bonheur, et nous recevrions pas aussi le malheur. En tout cela, Job ne pécha pas par ses lèvres. » 3 amis de Job apprirent tous les malheurs qui lui étaient arrivés.
Ils vinrent, chacun de son pays, Éliphaz de Thémanite, Bildad le Souite et Tsophar le Namatite. Ils se concertèrent pour aller le plaindre et le consoler. Ayant levé les yeux sur lui de loin, ils ne le reconnurent pas et se mirent à sangloter. Ils déchirèrent leurs manteaux et jetèrent de la poussière vers le ciel au-dessus de leur tête. Ils s'assirent avec lui par terre pendant 7 jours et 7 nuits, et personne ne lui dit un mot car il voyait que sa douleur était très grande. Israel says fewer than 100 aid trucks have entered Gaza since Monday, after an 11-week aid freeze was lifted. Israel's blockade on essentials has forced Gazans into a desperate struggle to survive. Its government has been facing mounting pressure to allow more aid to reach Gaza. But Israeli strikes continue to pound the enclave, and Gazans say they've yet to Job et ses amis, Job regrette d'être né. Après cela, Job prit la parole et maudit le jour de sa naissance. Chasseur, sachant avoir été chassé jadis, chasse à volonté sans se cacher. Chasse, chasser. Chassons au nom de Dieu, au nom de la patrie, du drapeau, de la race, de l'ethnie, de la couleur au nom. Chasse, chasser, chassons. L'homme ne considère pas l'homme homme, l'homme se désinfecte de l'homme, cure l'homme, l'homme est pur, c'est pur, avorte l'homme, l'homme ne laisse pas pousser, passer, s'exprimer, vivre, ne laisse pas l'homme, l'homme envahisseur, l'homme. Colonisateur sans modération, extincteur sans pitié, l'homme chasseur d'hommes en jouant aux échecs, aux dominos, en lançant le boomerang, en lisant des poèmes, en mangeant, buvant, dansant, en faisant l'amour, sous les dômes de fer dans les bunkers. Hypocrite, menteur, voleur, violeur, tortionnaire, tueur nuisible, mais croyant. Mes fidèles, mes patriotes, mes pères de famille, mes mères de famille, mes clairvoyants, mes héros, mes... L'homme gibier de l'homme souffle la paix dans son appeau, traque la liberté, l'égalité, la fraternité, ulule la justice, la vengeance, gémit œil pour œil, dent pour dent, 100%. Enfin, chasse. Chasser. Chassons. Notez quelque part ça. Le salopard en nous se réveille toujours un jour, et le chasseur deviendra le chassé, et le chassé le chasseur. Deviendra mauvaise herbe. Histoire sans fin et pour toujours. On se baignera des fois dans la même vengeance. Chasse, chasser, chassons, nom d'un chien. Holocaustos n'appartient à personne. L'Holocauste n'appartient à personne.